Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba Laksamana Hang Tuah. Marantau. Birawari hang tuah, duduk balimu malapeh pane, duduk di bawah baringin gadang, hari nan sadang barambang patang, sanang bakatu hang tuah. Mano kalian nan barampe, jiko saukua kito balimu, sudah ambo pikir ambo manuangkan, elok marantau kito basamu, di kampuang apo gunonyo, mahabihkan nasi rangkai sajo. Karatau madang di hulu, babuah babungo balun. Marantau kito dahulu, di rumah babuno balun. Mandanga katonan bakian, menjawab si hang jebat. Lorong kapado kato angtu, itulah kato sabananyo. Asa namuah waang bajalan, kito baduo paijuo. Mandanga kato hang jebat, menjawab hang lekir. Mano kalian nan basamo, kito balimo bakawan, bak jari basusun limo, kamano pai kito balimo, asa sabwi nak tarapuang, asa batu nak tabanang. Marilah kito basusun ban, samo bakabek-kabekkan kain, kalurah iyo samo manurun, kabuki samo mandaki, tatungkui samo makan tanah, tatilantang samo minum ambun, samo sahidui samati, samo badarun suaro, samo sapakia kalimama. Kan iyo hari barisua meminta izin ka mandehnya, mandeh jo bapak surang-surang lorong kapado hang tuah, dicari kutikonan bayi, dicari harinan elok, iyo bungo masuk kambang. Ala sudah makan je minum, bakato sanan hang tuah lunak lambui. Manolah mandeh bapak kanduang, lorong kapado badan ambo, ado takelang pado mato. Lai takana dalam hati, minta izin nak bajalan, tidak lama ambo di jalan, laki Sudiro babalik pulang. Bari izin dimandeh kanduang, lapeh bajalan ambo di bapak, kami cubo nan ba urang kok, untuang kabari rasaki, salamu hujan kok lai paneh, salamu marasai lai sanang, untuang di tangan gara Allah, katonyo orang do. Mandanga katonan bakian balinang ayah mato mandenyo, ibo hati malape anak kandung, anak tidak bercarai sajak kepe, anak surang tungga babeleng, si upiak sinan si buyuang sinan, ubek jarih palare damam, si dingin tahampa di kapalo, sanan bakato ba ibo hati. Mano buyuang anak kandung usah disabui nan bakian, awak ang mudo mantah baru, ang baru satahun jaguang, darah baru satampuk pinang, lawi sati rantau batuah, nantikan gadang sabantalai, awak ang bajalan basamo ketek, kok bacaka anak kandung, tidak siapo kan malarai, anak dagang samo gadang. Ayah mato badarai-darai, bak maniak putih pangarang, ibo hati malapeh anaknya. Dari padang kabalantuang, tampak nandari ulakan. Kok bajalan anak kanduang, mandeh Josiah ditinggalkan. Tabantang labuah awa kunyang, kakida jalan kaparabe. Tumbuh badan ngilupan yang, sia urang kamauke. Sanan bakato pulo si Mahmud, bapak kanduang hang tuah, bakato kapado mandeh hang tuah. Usah anak ditahani, lapeh sajo jo elok hati, mintakan doa kepada Allah. Kok untuang salamai perjalanan, jauh sagalo maro malintang, lapeh bajalan karantau urang, anak tahu di adat jo limbago, lai tahu di eriang jo gendiang. Lorong kapado anak laki-laki, balain jo anak batino, indak dape inyo dipawi, katonyo bapak hang tuah. Mandanga katonan bakian menangi si mardu, ayah mato badarai-darai, bakato sedang menangi. Dan tatah indak tatatah, bak manatah batang sampia, dan tutuh hanyolai. Dan tagah indak tatagah, bak managah ayah hilia,
dan suruh hanya lain. Manoang buyuang hang tuah, elo-elo anak di jalan, usah balamo di rantau urang, laki ang babalik pulang, karena mandeh alang tuo, pandai-pandai kalau batu tua, kalau bakato di bawah-bawah. Ko ado kato urang nan kasa, cie joduo awak maafkan, urang sabah kasihan Allah, tambahan pulo anak kandung. Kok pai anak kalapau, iu bali balanak bali. Ikan panjang bali dahulu. Kalau anak pai marantau, ibu cari dun sanak cari, induk samang cari dahulu. Kok pandai bakain panjang, labiah saelok kain sarwang. Kok pandai ba induk samang, labiah saelok dun sanak kandung. Manoang buyuang hang tuah, elok-elok basamo gadang, ba iyo kalian nan balimo, usah kalian silang salisih, katonyo mandeh hang tuah. Bakato pulo bapak kanduangnya, manoang buyuang hang tuah, jiko banamo laki-laki, musuh usah dicari-cari, basuo usah diilakkan, barani banakah dipakai, cadik-cadik anak bapikir, jiko bingung waang buyuang, alamat badan dijua urang. Jadi budak urang nan banyak, anak disuruh disarayo, pambaok baban nan barek-barek, tino bana badan kito, tidak asa dininyak ngoyang. Kan iyo bapak hang tua, urang berasa urang baga, urang pandeka kuek badan, menurun juo ke anaknya. Lah sudah anak diajari bakatu si bujang hang tua, ampun ambo bapak kanduang, sarato bundo mandeh kanduang. Embo. Lorong kapado bapak jomande, jiko satitik ambo lawikan, kalau sakapa ambo bukikan, siang ambo patungke, kalau malam bakalang hulu, lapeh dimandeh johati suci, ko untuang elok palangkahan. Kan iyo samalam nantun di tanah nasi jo katupe, kabaka anak bajalan, hati nan tidak senang lai, ibo bacarai jo anaknyo, meminta ka Tuhan nan satu, salamek sajo kamapai, jauh sagalo maro malintang. Nan samalam malam itu, sakalok tidak takalokkan raso katibo di rantau urang, sakali ayam bakukuk cukui katibo hari siang, bakicau murai ateh kayu, jagolah hang tua saku tiko, dianjua katapian tampek mandi, lah sudah mandi membasuh muko, dianjua bajalan pulang. Kan iyo sama so itu diliek kawanan barampek lah datang ke rumah hang tua, membawa bakalan sabuah surang, bakato kawannya hang jebat. Manolah kawan hang tua, bajalan kito sabalun hat tinggi bana. Dek urang hang tua, sudah makan jo minum kopi, bungkusan disandang hanyolai, meminta izin ke ibu bapak, sanan bakato bapak hang tua. Mano kalian nan balimo, usah kalian bacarai-carai, saganggam sakabe arek, tuah manusia samufakat, usah kalian babantah-bantah, karena juwo janjang mandeh, satinggi-tinggi malantiang, jatuhnya ke tanah juwo. Bakato ba ibu hati, ibu malape anak bajalan, antah basuo antah tido, suratan sudah barak Allah. Menjawab kawannya nan banyak, lorong kapado kato bapak, kami buhua bakabe arek. Bajalan inyo kalimonyo, bajalan ba iriang-iriang, mandeh memandang sampai hilang, aye mato gurak gumarai, malang baranak laki-laki lah gadang inyo bajalan. Kan iyo bujang nan balimo, inyo bajalan samo gadang, dalam inyo nan balimo, hang tua sajo nan cadiak, baduo jo hang jebat, itu nan banyak mangecek, nan batigo manurik sajo, agak pandiam indak batitua. Tulangnya kareh sarupo kak basi, ureknyo kuek sebagai kawek, urang kuek ba alimu, sapasang bana kalimoy. Bajalan juwo ba iriang-iriang di mano panek di mabaranti, di mano payah sinan balinduang, tibo di lurah dituruni, tibo di buki lah didaki, masuk rimbo keluar rimbo, hutan sansai nan batampuh. Kok malam basalimi ambun, siang basalimi paneh,
sabuah tidak urang tampak, hutan rimbo baka panjangan. Hawi jolapa lah taraso bakalan baransua habi juwo dimakan aponan dapek karambia mujua bana sampai bajalan 7 hari. Tadanga ayam bakukuk nan sayuk sampai tando kampuang ala dake sanang hati bujang nan balimo. Ado sabanta antaronyo tampak pondok orang baladang diturui pondok basamo-samo tampak orang tuo laki bini satu tibo inyo batanya. Datang dari mana orang mudo, apo mukasui datang kamari. Duduk orang mudo dalam pondok, menjawab bujang hang tua, kami dagang dari Jawa, mencarikan pari indak barisi, iolah pungguang indak basau. Mendanga katonan bakian, ibu malie anak kandung, dijamu anak kalimonyo, dibari makan jo minum, bapaluah makan kalamaan, Allah 2 hari indak makan, abi nasi 2 kampia. Rang tuwo malie ibu hati, nyato inyo indak baranak, sangai penyayang kanan mudo, sanan bakato hang tua. Manolah niniak kaduonyo, ba utang budi kami nangko, guno jo apo kami baleh, nyato kami orang mularai. Menjawab orang tua penyayang, usah itu kalian pikirkan, indak jauh dari siku ado muaro batang ayah, sabalun hari patang bana, elok orang mudo bajalan. Allah dibari pelo satangah sumpit, untuk dimakan ubek letak, sanang hati bujang nan balimo, batamu orang tua elok hati. Meminta izin hanyolai karano pari Allah kanyang tampak galak basuko-suko, banyak kucikak tengah jalan bagurau basamo gadang. Ado sabanta antaronyo tampaklah lawi nan badabua ombak memecah tapi pantai bajalan babondong maliek lawi tampak kampung rang pamuke sanang pikiran kalimonyo. Kan ijo bujang nan balimo diliek banyak orang mamuke ditolong mailo tali puke itu karajo kalimonyo sanan bakato orang pamuke. Mano kalian kalimonyo jiko den liek dan pandangi kalian bukan orang disiko balain tutua didangakan. Menjawab si bujang hang tua, kami orang hulu kampung Bintan, karano mularai dalam kampung itu mangko kami berjalan mencari untuang jo bagian. Kalau parimbo tuan disiko, siang-siangi malah padi. Kalau paibo tuan disiko, sayang-sayangi malah kami. Kan iyo orang pamuke dicaliak kurenah joba enah diliek tampan tutua jo bangso, bukan inyo sembarang orang mudo bayek-bayek bakato pulo orang pamuke. Mano kalian kalimonyo turuikan kami kalawi nak kami aja mamuke. Ado sapakan 2 pakan cukup sabulan 2 bulan, lah pandai inyo mamuke tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, sanang rasonyo dalam lawi, tidak ado mabuk jopan yang inyo menjadi orang pala.